Siemacie kochani, na tym kanale mówiłem Wam jakieś milion razy, że nie lubię skuterów, ale dzisiaj jest ten dzień, kiedy jest wiele pierwszych razy, bo oto po raz pierwszy w takim pojedynczym, solowym materiale rasowy skuter, po raz pierwszy 50, no i nie ma co ukrywać. Musiał to być motocykl bardzo specyficzny, a takim niewątpliwie jest Honda Zoomer. Zapraszam na odcinek. Słuchajcie, bo jak brać się za skuterki, to brać się za skuterki z wysokiego C, czyli za coś, o czym tak naprawdę prawie nie ma słowa w polskim internecie, za coś, co trudno zobaczyć na naszych drogach i za coś, co niesamowicie przyciąga wzrok, bo jak sobie dzisiaj jeździmy tutaj z właścicielem tego motorka, to uwierzcie mi, że głowy się odwracają. A to dlatego, że po pierwsze, jak się przyjrzycie na Zoomera, no to jest taki minion, I mean come on. Przecież te oczka nie mogą kłamać. Jest niesamowity żółty minionek, bardzo specyficzna konstrukcja, bo jak sobie zobaczycie, rama oczywiście jest tutaj wszędzie na dole, bak jest schowany tu pod podestem, silnik na wahaczu, a jakże, o silniku będzie za chwilę, bo jest bardzo ciekawy, natomiast tutaj mamy dużo takiej przestrzeni i niczego. I można by było sobie zadać pytanie, że po co komu taki sprzęt, skoro nie spełnia podstawowej funkcji skutera, czyli przewożenia Wam bułek, jak po nie pojedziecie. Odpowiedź jest taka, że absolutnie po nic i po to, żeby mieć zacierz na ryju, jak się nim jedzie. I głównie do tego Zoomer służy. Ale po kolei, bo w Polsce jest ich bardzo mało. Co ciekawe, w momencie, kiedy się pojawiły, to jest początek produkcji 2005 rok. Ten motorek ma 20 lat. Ja spotkałem się z Zoomerami pierwszy raz w Wielkiej Brytanii, bo w salonie, w którym pracowałem, tam paru chłopaków jeździło właśnie takimi dziwnymi wynalazkami. Patrzyłem na to, what the hell is this? Honda swego czasu produkowała skutery desantowe. Tak, desantowali to razem z żołnierzami. Potem wiele lat ciszy i nie wiem, być może uwolniły się jakieś zapisy, które skutkowały tym, że ten motocykl nie mógł być produkowany do cywilnego użytku. I w tym momencie, 20 lat temu, Honda wypuściła właśnie Zoomerka. Cały motocykl jest skrajnie wręcz spartański. Mamy dwa hamulce bębnowe, które, nawiasem mówiąc, widziałem w internecie opinię, że Zoomer nie hamuje. Prawdę powiedziawszy, mamy tutaj do czynienia z 50, więc jeździmy 45 na godzinę. Tutaj teraz rekord padł dzisiaj i zegarowo było 55, więc wiecie, no ale ja tam holowałem w tunelu aerodynamicznym, więc nie jeździmy tym motorkiem specjalnie za szybko, więc moim zdaniem te hamulce są zupełnie wystarczające. Oprócz tego, najciekawszą tak naprawdę rzeczą jest to, co znajdziecie tutaj, bo 20 lat temu Honda do skutera 50 cm wsadziła super high-techowy, jak na tamte czasy mega nowoczesny silnik, jednostkę 4-osuwową, 4 zawory w głowicy, chłodzenie cieczą, oprócz tego wszystko zasila wtrysk, a rozruch mamy z alternatora, a nie rozrusznika. Rozrusznika tutaj, słuchajcie, na pokładzie nie ma. Czajcie to? To jest dokładnie ta technologia, którą Honda pakuje do swoich na przykład 125 w tym momencie, w 2024-2025 roku, a Zoomer miał to 20 lat temu. Ja mam ogromny problem, co Wam o nim opowiadać. Mógłbym powiedzieć i wrzucić na miniaturkę clickbait, że wreszcie motorek, z którego sięgam do ziemi. No i oczywiście jest to 50. Jest to moim zdaniem przefantastyczny wybór dla kogoś, kto chce się wyróżnić, bo on się składa tak naprawdę z takich różnych absurdalnych rzeczy. Mamy skoki po niespełna 50 mm, więc tak, wiecie, niewielkie. Mamy 4 konie mechaniczne, mamy 4,5 Newta z tych 50 cm3. Całość tutaj tego nadwozia wygląda, jakby ktoś to poskręcał z przypadkowych elementów stalowych, które sprayem pomalował, skręcił normalnie śrubami gdzieś w jakiejś stodole, w jakiejś szopie.
albo jakby powstał na budowie. Dostęp do serwisu jest mega prosty, dlatego że zobaczcie, całą ramę, na której znajduje się siedzenie, pod kanapą swoją drogą jest zestaw oryginalnych kluczy. To wszystko demontujecie odkręcając 6 śrub. Kolejne kilka śrubek zdejmujecie podest i tutaj tą pokrywę i macie cały dostęp do wszystkiego, do układu paliwowego, do całego silnika i tak dalej, i tak dalej. Jest mega fajny, mega prosty. Jeżeli macie pomysł na to, żeby wasz dzieciak być może zaraził się motorkami i chcecie mu sprezentować coś, przy czym też być może będzie sobie grzebał, to może być bardzo fajny, ciekawy patent. Poza tym, w odróżnieniu od masy, od zalewu 50 w obecnym czasie tych motorowerków, które możecie sprezentować swojej pociesze, Zoomer jest tak drastycznie nietypowy, że zwraca uwagę absolutnie każdego, kogo mijamy na drodze. Ja jeżdżę sobie dzisiaj motocyklem bardzo nietypowym, motocyklem bardzo szokującym, motocyklem o tyleż wyrafinowanym, co wręcz brutalistycznym designie, bo mowa tu o KTM-ie Super Duke'u 1390, więc bydle, okrutne bydle. No i jak sobie jeździmy razem, to ja nie dostaję żadnych powłóczystych spojrzeń za mną. Wszyscy oglądają się za tym cholernym minionkiem. Spartańsko. Prędkościomierz, kontrolka temperatury, kontrolka rezerwy, rozruszniczek, kierunkowskaz. No, słuchajcie, tu się generalnie nic nie dzieje. Oprócz tego, że tam po lesie ganiają jakimiś endurakami. Więc zaraz pewnie przyjedzie policja i powie, że to nasza wina. Dobra, nieważne. Mi generalnie Zoomerek niesamowicie się podoba. Jest przeuroczy. Jest poprzeczka w kierownicy, prawilne enduro. Jeździ naprawdę fajnie. Minimalny dosłownie promień skrętu. Oczywiście, jeśli przyjmiecie pozycję, wiecie, na skuter typowo, na tak zwany kibelek, to będziecie się trącać tutaj tą kierownicą w kolano, ale to wystarczy zrobić tak i zawracacie tym motorkiem dosłownie w miejscu. Moc oczywiście Was nie porwie, ale na tych wielkich, fantastycznych, moim zdaniem przecudownie wyglądających oponach, lekko ponacinanych, pojedziecie sobie szuterkiem, pojedziecie sobie każdą leśną dróżką, popałętacie się po jakichś takich zakamarkach. Jest cichutko, jest fajnie, jest przyjemnie. Minusy. Możemy mówić o tym, że niczego sobie nim nie przewieziecie, choć są akcesoryjne tutaj takie wkładane wiaderka, kubełki, kuwetki, że możecie coś tam nim zabrać. Lusterka są za szeroko, bo się trąca o lusterka samochodów w ruchu miejskim. Jak już jedziecie, a i tak wszyscy będą chcieli Was wpuścić w korku, bo jest tak uroczy. Będą pokazywali przejedź, co to jest. Niektórzy mówią, że na przykład możemy powiedzieć, że minusem jest przełącznik kierunkowskazów, który nie kasuje się wciśnięciem, tylko musicie wrócić nim do pozycji 0, lewo-prawo. Niektórzy podobno na to narzekają, że jest to niewygodne, natomiast ja jestem przyzwyczajony, bo w moim bigu mam dokładnie to samo, więc nawet jeszcze mniej wyczuwalne. Tutaj jest bardzo wyczuwalny skok tego wszystkiego, dzięki czemu bez problemu sobie wyczujecie, że już sobie skasowaliście ten kierunkowskaz. No jest uroczy, jest piękny. Nie będę tu opowiadał o jego osiągach, nie będę tu opowiadał o czymkolwiek, o tym, że ma kopkę. Powiedziałem Wam najważniejsze, najciekawsze rzeczy, moim zdaniem. To jest niesamowite, że w 20-letnim takim dziwnym skuterku mamy naprawdę bardzo współcześnie brzmiący, bardzo przyjemnie, bardzo kulturalnie pracujący ten silniczek. Zobaczcie to. Miał kupić hulajnogę, bo go porąbało, ale jednak kupił Zoomerka. Motorek jest... Ale zobaczcie, jak to gada. To jest 2005 rok i wtedy ultra nowoczesny silnik od Hondy w takim prześmiesznym skuterku. Niesamowity, jedyny w swoim rodzaju wygląd. No i co tu mogę więcej powiedzieć? Podobnie jak właściciel tego motocykla, muszę przyznać, że mógłbym się w nim zakochać, bo on go kupił przypadkiem. Miało być zupełnie co innego. Aha, a propos. To był przerywnik do posłuchania młodzieżowej kawalerii na enduro bez homologacji. Miałem powiedzieć o cenie. Widziałem, przeglądałem sobie oferty. W Polsce nie ma żadnego w tej chwili wystawionego. W internetach zachodnioeuropejskich chodzą po 3,5–4 tysiące euro. Trochę więcej jest ich w Wielkiej Brytanii, tam gdzie ich widziałem. Ale gumę umiał zrobić jeden.
Wiesz co, i to jest jeden z tych momentów, kiedy sobie myślę, że ci wszyscy ludzie, którzy nienawidzą motocyklistów, mają kurwa rację. Siedzisz sobie cicho z pieskiem, coś tam, wiesz, robisz jakieś tego typu rzeczy, a tacy kolesi ci wpadną, pojadą, wrócą, pojadą i... Ja jak jadę, to na mnie tak samo karkocze delikatnie, nie? No, teraz sobie jadą z tamtej strony, bo tam ich jeszcze nie było. Dlatego trzeba kupić Zomera, wtedy wygląda się. Tak. I pomimo tego hałasu i naszego starczego pierdzielenia, bo jesteśmy już starzy, choć nie wyglądamy, jesteśmy piękni. No i teraz cena. Bo padło gdzieś kiedyś w polskiej prasie, w polskich internetach hasło, że jest to najdroższe 45 km na godzinę, bo ten motocykl w momencie jak się u nas pojawił kosztował 11 900, 20 lat temu. To tak jakby dzisiaj trzeba było za niego dać, strzelam, niech to ktoś policzy, 3 dychy. Strzelam z kapelusza. Na polskich ogłoszeniach nie znalazłem żadnej sztuki. Widziałem kilka ogłoszeń z zachodniej Europy po 3,5–4 tysiące euro. Widziałem kilka ogłoszeń w okolicach 2–2,5–3 tysięcy funtów. W Anglii tam zdecydowanie ich więcej na eBayu, więc jeżeli będziecie chcieli się pobawić w zorganizowanie sobie zoomerka, no to będzie pewnie największy minus tego motocykla, czyli trochę zachodu. Co jeżeli byście chcieli nowy? Otóż Honda do tej pory oferuje go w Stanach Zjednoczonych. Więc jeżeli macie ciocię, wujka w kraju za oceanem i będziecie chcieli coś takiego ogarnąć sobie nówkę, to też się da. No i tam teraz się to nazywa Ruckus, Honda Ruckus, więc jesteście w stanie znaleźć taki motorek. Dla kogo będzie to fajna opcja? Zdecydowanie dla tych z Was, którzy cenią sobie indywidualizm. Cenią sobie fakt, że możecie się nawet taką 50 wyróżnić, być totalnie nietypowi, a jednocześnie mieć coś, co bardzo, bardzo fajnie jeździ, bo ostatecznie ten motorek i super skręca i fajnie, bardzo przyjemnie pracuje ten silniczek. Jest po prostu zacierz, jest banan na gębie, słuchajcie, jest przeuroczy. Jest przeuroczym minionkiem, dlatego w sumie to trochę szkoda, że jest ich tak mało u nas. A zakończyć chciałem ten materiał stwierdzeniem, że po raz kolejny Zoomer udowadnia, że jakkolwiek miliony razy na łamach czy tego kanału, czy gdziekolwiek indziej przy okazji testów jakichś motocykli Hondy usłyszycie stwierdzenie, że Honda jest nudna do bólu, jest poprawna do bólu, jest poprawna aż tak, że można przy niej usnąć. Ale jednakowoż, jak się prześledzi historię różnych modeli, które Honda pokazywała, które Honda wypuszczała na rynek, no to tak naprawdę oni wypuszczali najwięcej różnych takich przesympatycznych dziwadełek. I za to Honda naprawdę ma u mnie wielki plus, bo czy takiego zoomerka bardzo chętnie chciałbym mieć w garażu, czy na przykład DN01 słynnego Batmobila, wiecie o co chodzi. Aha, na koniec, bo u nas on praktycznie nie istnieje, ale jeżeli pojechalibyście do Stanów Zjednoczonych albo do Japonii najlepiej, to się okazuje, że traficie, jak troszeczkę tylko poszukacie, wcale nie trzeba bardzo, traficie na całe gangi kolesi, którzy je modzą. Są powyciągane, porobione z nich drag racery, powsadzane dwucylindrowe silniki, powyciągane takie wielkie kominy, takie szerokie koła, cuda na kiju, więc Zoomer jest jednym z tych takich bardzo ciekawych lifestyle'owo motorków i za to zasługuje na przynajmniej trochę uwagi. Powiedzcie, moi drodzy, w komentarzach, podzielcie się Waszymi wrażeniami. Co sądzicie o takim sprzęciku? Czy chcielibyście mieć coś takiego, albo może kupilibyście to swoim dzieciakom? Mi się na maksa podoba. No to co? Pamiętajcie, żeby lajkować, subskrybować, udostępniać to swoim znajomym, bo zasięgi rosną i wtedy jest mi łatwiej robić więcej fajnych rzeczy dla Was. Rozważcie też wspieranie kanału, wtedy zobaczycie trochę unikatowych, takich ekskluzywnych treści. Gdzieś na górze albo na dole znajdziecie przycisk Wesprzyj. A ja się z Wami żegnam, widzę się z Wami następnym razem. Trzymajcie się, cześć kochani.